Señoras, señores, lo que acaba de suceder en la Plaza de la Campana de Sevilla. Vaya por delante el ole a las cosas bien hechas, a la cuadrilla de costaleros y a esa banda de música que, escoltada por un escuadrón de Virgen de los Reyes, con el banderín también de la agrupación de Virgen de los Reyes, nos acaba de retrotraer a los años 70. Yo qué emoción, de verdad, he visto esa flauta, esa gaita, con un repertorio que ahora describe Esteban Romera, pero con una bendición de entrada, tantos años después, no me parecía el año 2010. Y enhorabuena, por cierto, también a la floristería Grado, cómo va ese paso de bien vestido de flor, pero bien vestido de verdad. Y el señor despojado de su vestidura, con sones Esteban Romera, que a mí me han quitado 30 años de encima. Yo he escuchado a Santa Espina, he escuchado Alma de Dios, como hace 30 años, esa boina encasquetada, esa chaquetilla corta, esa gala pequeña de color rojo. He visto amigos míos de hace... Antonio Eslava, la viste José Antonio Grande de León, la acompaña San Juan Evangelista y la quiere Sevilla. Detenida en la Plaza de la Campana, cómo se está enriqueciendo esta cofradía, esta hermandad. Enhorabuena a Miguel Cueva, a toda su gente. Se ha incrementado el número de nazarenos en el cortejo, se ha enriquecido el patrimonio. Cuando las cosas se hacen bien y se trabaja bien, todo va hacia adelante. Lo ven como sí. Ahí está la Virgen con ese ceño, ¿verdad? Un poquito fruncido, el dolor de la madre, primer palio de Sevilla, Canal 10 Andalucía, que ustedes lo vivan. No va la Virgen sola, ven ustedes cómo Sevilla empieza acompañándola, va San Juan con ella, y así va a pasar por la Plaza de la Campana. Una ligera brisa se quiere colar en su paso de palio. Un poquito más.
paso a la plaza. Andando siempre con ella, ¿eh? Andando siempre. Izquierda adelante. Vale. Dale más paso a la trasera. Poco la trasera. La derecha adelante, bueno. La derecha atrás. La derecha atrás. Venga, esto. Poco a poco. Venga, llamando a la derecha adelante y la izquierda atrás. Dale paso a la trasera.